Ko te reo kia rere, ko te reo kia tika, ko te reo kia Māori. E whakarihi ana taku wairua. Ko te whare reo rangatira o Tūkārere ki Te Whare Wānanga o Aotearoa e kī pohapoha ana i te tāngata. Mō mātou o Te Whare Reo Rangatira o Tūkarere, kua kitea e mātou i roto i ngā tau te hiakai o te iwi, nā reira kua he ngāwari te pupuri ngā ākonga i roto i ngā tau. Ahakoa piki heke, ko te nuinga o te wā he māmā noa iho mā mātou ki te pupuri ngā tauira. 138 ngā tauira ki ngā akomanga reo Māori o Te Whare Wānanga o Aotearoa ki Tauranga Moana, ā, neke atu i te 20 ngā tauira ki roto o ia akomanga Māori mai, Pākehā mai anō hoki. Mōku ake e whakaaro ana ahau ki te, ki te ora, ora te reo me, me kōrero Māori a Aotearoa whānui tonu. E taea ana e te iwi Māori anake, engari he whakaroaroa tērā i te oranga o te reo, ka kore pea e puta i taku oranga, ā, inā waiho noa iho mā ta, mā te iwi Māori anake tērā, ā, haepapa e pīkau, engari he tangata anō tātou o Aotearoa, Māori mai, ā, Pākehā mai, Tauiwi mai, a wai ake rānei nā iwi manene ka tae mai ki Aotearoa. Nā reira ko te reo ake tēnei o te whenua, ā, ko tā mātou ki a rātou, ā, nau mai haere mai, nau mai haere mai ki te ako i te reo Māori, ā, nō tātou te reo, nō Aotearoa ake te reo. Ā, kāre tēnei reo i whenua kē atu, nā reira, ki te tae mai ki konei, anei tētahi, ā, āhuatanga rongomaiwhiti o tō tātou whenua, tipu mai ai i te whenua, i te rangi, te moana o konei, ā, nā reira, koinei tō koha, ā, e ora ai tēnei taonga i a rātou, otirā i a tātou. Ē, kua koroa ahau e whakaratarata ana ki tērā. I roto i ngā tau i haramai, well, i, ko ngā ākonga ko tau ki roto i aku akomanga, ā, nō Wīwī, nō Tiamani, nō Ingārangi, ā, nō ngā iwi Pākehā katoa. Mōku ake, ko kite rā te hiahia o te iwi Pākehā ki te ako i te reo Māori kia ngāwari ai tā rātou noho ki roto i Aotearoa nei. Ka nui te kōingo o Tūreitiki ki te ako hei whāngai iho ki āna tamariki. Ki ahau nei ko te ako i te reo he haerenga kore mutunga and i tēnei tau e pirangi ana au ki te whakapiki i tōku reo, ā tērā tau hoki, ā, nō reira koira te take tuatahi ake ki, ki te whakauru ki roto i te, i te akomanga nei. Ā, me te aha anō, ko tētahi wawata nōku, ā, ka huri ā, tōku whānau hei whānau kōrero reo Māori, and ka tīmata ki ngā mātua, me kōrero ngā mātua ki ngā tamariki ki te kāinga, ā, koirā te tīmatanga. Ā, ehara hoki i te akomanga mā te iwi Māori anake. Nōku te whiwhi nā reira i ako ahau te tohu paetahi i tērā tau, and he mea miharo, um, nā reira ko tōku tūmanako ki te haere tonu i te reo, uh, i te ako tonu. He uri Pākehā a Matt e whai ana i te whakamana i te reo taketake o tēnei whenua. Ko tāku wawata, haere anō ā tērā tau ki te um, taumata ake, um, ako tonu, um, he kaiako ahau, and so, ai, ko tōku tūmanako ki te kōrero ki aku tauira, ki aku uh, tama hoki. Inā hoki ko te kōrero e ora ai te reo. Kōrerotia! Kera Williams atu i te reo irirangi o Moana, mā Aukaha. Ko te reo te take.